Nyob zoo na, hnub no ces tuaj xov wb lub tsev os, tuaj xov wb lub tab laj os. Mab Cim, koj mus nqa cia kuv koj la. Qhov quav dub tag. Mab Cim, no koj nco ab no, koj nco ab me no. Ni, ab me os. Ab me os. Kuv xav tuaj pom dub dub. Pom hli dej koj tsis ho. Kuam na. Ua cas? Ua cas? Nyab txawm tias ua nram es mus yuav cov niag npaim phab ntawd los ua, muab sib ntse sib ntse ua ib yam li koj tab laj laug no tod no. Muab kaub kiag no rau tod no. Tau, tau puas laib mas? Ua lub qhov rais qhib na na. Tsis na, twb qhib muab daim no twb qhib mus no ces muab no twb qhib kiag no ces sib khwb sib khwb sib khwb no tod. Ua li ua peb daim na, peb daim koj muab daim no twb ua los rau khwb nkaus daim no, ces muab daim no rov qab ib yam daim pam pua na. Na, ua yam quav daim pam pua. Ib yam daim pam pua. Muab tsa ib li tod ces txiv neej tsis tau nkag siab. Yog nws pom kiag ntawd thiab paub ua. Nkaus tim tab laj kuv twb pom leej twg li qhib ntawd ne. Nkaus poj nyab laj los yog leej twg lub. Laj ne, laj, koj tsis paub koj saib nws tom poj nyab laj tom nyab nplaj kaub los tod lawm. Nws twb ntsia xav kav xim tod nws ua li ntawd lawm. Ntsia poj nyab laj lub tas mam los ua. Yam yog muab tsa siab mus ne, tsis ua kom pau tom no thiab. Hnub no ces tuaj yog ib lub me nyuam tuj mus no. Cov txiag kav theej. Muaj tsis cas, ua nqaij ua hauj lwm tshaj plaws muaj tsis. Pov mas li mus tuaj ntxhua. Wb tsis muaj ntsis coj na, ib tsis ces ntuj ib. Twb tsis ib tsis 10 hnub mas da dej ib lwm. 10 hnub da dej ib lwm. Qhov koj khawb kom qis ib yam qhov tom no xwb. Xov laib sab pem tab sis tseem khoob khoob hauv qhov niag av tsis tu tseem muab cov av pem hu los tso thiab. Ua, ua. Nws quaj hlo li yog nplaj teb. Txhob quaj, ib tug kab nib los pem koj, ib tug kab nib los koj ko taw os. Txhob quaj. Yog laib laib saum. Kav liam, saum tsis xov los kav liam, cia saum thiaj khoob pa. Tej thaum yus ho tsis ho muaj hauj lwm maj pem kiag ub no tej khoob lug cas tau luag, twb ntshai tias xyov tsev khoob tau luag tseem cia saum khoob. Qhov ntawd khoob me me, neeg los tsis laib qhov saum. Yog kab ntsis los mas laib ko. koj ntse ntse ntawm tej txiag ntawd kuj dim pov tseg koj tus kom neb cia. Tsis yog ib yam tsaus ntuj hmo ntuj tej ces yus laj pom. Raug ko taw, tsum tsam raug ko taw. Zes noog. Koj lub tsev yog koj muab nqa zes noog los hauv tsev ces kab ntsig los xwb xwb. Tam niam zoo nkaus ne twb tsis nqa los xyov nqa ne. Tsis tau tiaj qhov pem koj yuav cas rau. Lab ntsia daim txiag rau. Ua khaws lab ntsia daim txiag thaiv rau mas khawb av. Qhov ntawd mas kav tsij ua kom laib ua cas mam ua laib. Lub hoo hias ne lub no. Yog puav ces tuaj. Nws zaub dej mas yim. Na, twb xauv laib sab no lawm thiab. Tshuav saum lub ruj tsev me me saum no, tseem xauv, xauv seb puas laib tuaj nyob muag qhov noom na. Hnub no yog vas xaum tag kis vas thiv, nag kis ces twb yog vas cas lawm thiab os. Txhob yuj los tsam raug noob a. Yuj saum koj los yuav raug noob taub hau ntag no. Txhob ua koj raug noob. Los ntsia sab tom no lawm. Qhov me sab pem ces ua lub qhov rooj. Mas tsis, koj haib mus koj li no, koj ntsej muag haib li no. Rau sab nram no, sab nram no ces tsuas khoob khuab lub qhov rooj li. Ntawm no tsom tsom no rau sawv daws tau saib xwb os.